Ohayo, tomodachi, and welcome to Nippon Nippon Cafe. I'm your host, Alice Draken, and we are playing Digimon Story, Cyber Sleuth Hacker's Memory. Just another shout out to Aldo Ardu for the fact that he is my one and only Patreon supporter. So he deserves all the love you can give him. So I'm always going to give a shout out to Abel Ardu for being my one and only Patreon so far. Okay, so I had an awesome weekend with family, but I'm so happy to be back and finally get back into Digimon. Sorry if I space out for a bit. I actually do not have as much sleep as the necessary needed for that. Hey, Nazo! Welcome! I will also apologize in case I yawn. I'm gonna try and make sure to mute that. Alright. Thanks, Nazo! Right now, we're actually trying to get at least three views per stream per month, because I guess the affiliate status actually requires 3 viewers per stream per month, I think, which I think is kind of crazy, but hey, that's the rules. Alright, so we got the information we needed. Oh my gosh. I'm gonna be yawning a lot. I wonder if I need to go talk to her. Yeah, no. They are kind of weird. I mean, I'm basically at 2.5 something. Let me check real quick. I am at 2.56. And it's for, I guess, an average of 148 hours. But I don't know how else it wants me to do it. I do not know where else we need to be going. It's not as easy as the hack when you can actually check out where you need to go next. And just look at the memoir. I gotta go and check to find out what I need to be doing next. Can't remember where I need to be checking that out. Let's go to my settings. Alright, let's see. Items. Keyword. No, I don't got any keywords. That does not help. Ah! Hi, honey! Dang. I wish I could actually talk to him. It's like, really, why are you following me if I can't converse with you?
I'm not doing that yet. We went and did that fight. I saved it. And now I have no clue what else I need to be doing. Because so far... Oh. The deal with the mastermind will go down on the Kowloon too. What? I already saved that. Did you mark it? Duh. That's not hard to figure out. Kowloon 2. Okay, so Kowloon 2. I'm guessing that one. Yeah, it's all right. I understand that. Act開始だ。I've had some big ones, but those were rare and far between, but I mean few and far between, but it's no big. The few who do come and watch are good friends, and that's all that's worth it. I don't see anyone. I guess I need to go around to that one area. It said Kowloon 2, but I did not check to see if it said under Kowloon or Kowloon 1 or whatever. Oh, look what I just found. I love the one robot that comes up to you and says, like, hey, I didn't want to be fixed. That's alright.
Honey, I understand. No. Gear Digimon? It's been ages. It has to be Kowloon too, not under Kowloon. There's nothing here. Now I'm just trying to get through the storyline at most. さあ、行こう。It's a long way to get back. I don't mind that when I'm grinding, but... Alright, so let's not go to Under Kowloon, and let's go to... Kowloon 1. Just see if we can get to Kowloon 2. I might go ahead and heal up. Man, the music. It got so low there for a second that. Oh, jeez. It's like doom. I wonder if that's the area. Yeah, he stopped being there. Awesome. Oh, what was that? Oh. Not the usual stupid refrigerator. Oh, look what we got here. Player menu. Okay. Well, we finally got under Kowloon 2. Alright, nothing there. Attack開始だ。なんとかなったね。
Alright, that's useful information. 油断するなよ。なんとかなったね。Oh, awesome, a battle. Well, it wasn't bad.What's up here? Moon Mon Metal. Huh? Aish da. Minna no okage da yo.Over here. Dead. Of course. アック開始だ。なんとかなったね。Let's see what's in those boxes. No, I'm just an HP capsule. Some over here. Oh, a robot. Let's go.このまま押し切れ。上出来だ。Oh god, my hacker memory. Cool. I want to see what's down here.開始だ。Oh,
Which one do I need to go down? Oh. Attack! 開始だ。このまま押し切れ。なんとかなったね。Oh, the box is down that way. Not that box. Music sounds like a sci-fi sound. さあ、行こう。Oh. I guess I need to go down the other way. Well, what way is there? ハック開始だ。悪くなかった。ハック開始だ。なんとかなったね。There we go. 大したことないね。お前がメフィストさん。ああ、ええな。おや、どちら様ですか？新規にアポを取ってもらった覚えはありませんが。取ったはずだぜ。別のやつがな。やれやれ。クライアントの情報を漏らすとは。これからは使う下請けをもっと選ばないといけませんね。お前にこれからはない。フリーのハッカーたちを焚きつけてエデンでアカウント狩りをさせていたことは分かってる。ザクソンの依頼でお前を制裁する。ザクソン？ああ、あの青臭いお子様の集まりのことですか。困りますね。こっちはビジネスでやっているんです。子供の正義の味方ごっこに付き合っている暇はありませんよ。
アカウント売買は実に割がいい仕事だ。ハッカーたちは小遣い程度の額でせっせとアカウントを集めてきてくれるし、それを高値で買う人間は5万一銭にもならない正義の味方ごっこで人生を無駄に費やしているガキなんかに。私の商売をこやかく言われる筋合いはありませんよ。ご宅はいい。今まで集めたアカウントデータ全て渡してもらうぜ。おやおや、クーロンで営業する私がこういう案件に不慣れだとでも？企業戦士をなめてかかると痛い目を見ますよ。大人の本気を見せてあげましょう。All right. Oh. Awesome. 上出来だ。まさかそんな。おとなしくアカウントを渡せ。あなたたちのようなガキ、私の大事な商品を。ばらまいて逃げやがった。待て、王の後でいい。散らばったアカウントを集めるのが先だ。一通り拾ったが、ザクソンから聞いている数より少ないんだ。残りのアカウントはまだ奴が持っているはずだ。奴の様子も気になる。後を追うぞ。 Now it sounds like it's getting pretty interesting.どうせ、メフィストさんに逃げられた。ああ、見てたぜ。今お嬢が追跡してる。メフィストさんは奥の方に逃げたみたい。近くにログアウトゾーンがないから今がチャンスだ。よし、すぐ追いかけるぞ。I guess I have to go up around the other side now. Oh.If I had all the money in the world, the two characters I'd want as figurines the most would be Angemon and Angelwoman.
Those are my two favorite characters. Oh, there's something.That little thing. So silly. I'm going up here. I want that box. Yeah, I'd heal them if I could. Thank you for pointing out the obvious.Oh, he's got all the different, dragons. Well, it's not bad.Say Mephisto Sansan. Sounds so silly. Bets no hacker ni yarareta. Wait, they didn't even stop the other one? Mephisto Sansan! Chikisho! Konna gesso to shimatte! Oi!あ、お前たちと同業のもんだ。メフィストさんに用があったんだが、何があった？どうもこうもねえよ。メフィストさんさんはいつも通りアカウントの取引をしてただけなんだ。でも気づいたらどんどん様子がおかしくなっちまって。おかしいなと思ってたんだ。メフィストさんさん、なんだか今日はいつもより決まってるなって。でもあれは決まってるなんてもんじゃない。まるで何かに操られてるみたいな。戦っているうちに突然様子がおかしくなっちまった。一体どうしちまったんだろうな、ね、さあな。突然人が変わったように暴れ始めた。一瞬奴の背後にデジモンのような姿が見えた。ひょっとしたらそのせいで奴はおかしくなったのかもしれないな。俺たちのデータ化された意識にデジモンが干渉しないとは言い切れないということだ。ああ、
噛み砕いて説明する。エデンの根幹システムには精神のデータ化ってのがあるだろ。俺たちの意識はエデンにログインする際にスキャニングされて、精神データとして仮想空間上にアップロードされてる。エデンアバターにそのデータがダウンロードされることで、俺たちは現実世界の記憶を引き継いで仮想空間で活動ができるようになるってわけだ。精神データはあくまでデータだから、デジモンプログラムの影響を受けることもあるんじゃねえのってことさ。でもそんなことはありえないと思う。精神データを守っている防壁は何よりも強固なはずだし。そうなんだよな。ま、でもこんなこと俺たちが考えていても仕方ねえさ。ひとまずメフィストさんを懲らしめることには成功したんだろ。依頼完了じゃん。いや、まだだ。ザクソンからの依頼は、借られたアカウントデータの破棄だ。奪われたアカウントは全て取り返す必要がある。メフィストさんの端末情報はコピーしておいた。エリカ、解析してくれ。奴が他のアカウントをどこにやったのか知りたい。ワームも手伝って。お前、お手伝いができるようになったのか。はいですよ。 I love him。 はいですよ。エリカに教わったですよ。メフィストさんが他のユーザーとやりとりしていたログがありますよ。見せて。企業ユーザーと頻繁にやりとりしてるね。アカウントの転送ログもある。そいつだな。なんて企業だ。名前は闇バイキングでしょ。これはどう考えても闇。そのまんますぎて悪ふざけのレベルだね。メヒトさんはこの企業にアカウントを売っていたみたいでしょ。企業の一番偉い人の名前は。アカウントの転送先はその企業サーバーか。直接侵入してデータを奪うと。ほんじゃま、俺とお嬢は引き続きサポートに回りますか。おい、どうした。行くぞ。Yes, so I'm not going to say anything to him, I guess.
wonder if I should try that BBS just because. I don't know if it's gonna help me get to the next hacker level. Oh, there is that hacker memory. Oh, happy hacker's record. I thought it would be a movie or something. Ooh, we'll do that. What did it say, though? Oh, Kowloon 1. I really wish they would have named it a different name. Oh, it'd be so much fun to make. Waiting for Terriermon.
But I don't think I can fill the farm with anything else. Maybe I can? Terriermon! Oh, he's so cute! There we go. Awesome. Definitely. Oh, I have to get the camaraderie up. And the camaraderie needs to be up too. What does Dragmon go into? Oh, Devimon. What are these other ones? Don't know that one or that one. Awesome. All right, that's good enough. All right, save. Over here. Oh, there you go. さあ、行こう。
このまま押し切れ。なんとかなったね。 That was hard. That was not hard. Leomon's also one of my faves from the original series. Thank you.
Where does it say his cam though? Awesome. Ogremon. Oh? It's so neat knowing that all these things are like connected. Financial institution server? What is this? サーバーに侵入するのは初めてか? Oh, that's it. 感覚は通常のエデンエリアと同じだ。サーバーもアバターで行動できるように構成されている。それによるメリット、デメリットはいろいろあるんだが、メリットはまず信用だ。電脳空間にサーバーを構築することでセキュリティを可視化して示すことができる。何よりエデンシステムそのものが最先端の強固なセキュリティだ。そのエデン内にサーバーを持っているだけである種の社会的信用を得られるってわけだ。従来のハッキングでは内側からサーバーのセキュリティに接触することは不可能に近かった。だが、アバターで行動できることに加えて、デジモンプログラムがその常識を一変させた。デメリットはもちろん、こうやって
優秀なハッカーに侵入されちまうことだ。もちろんその辺は管理側も百も承知だがな。その証拠にこういうサーバーは無人であることが多い。なぜなら奴らは、自分たちのセキュリティに絶対の自信があるからだ。俺たちはそこを突く。奴らの自信を傷つけねえよう細心の注意を払いながらな。Okay. Oh, okay. Gotta go the other way. I was wondering if something was going to show up eventually. Well, it wasn't bad.Causes you to have three, like three in a row for a combo. Hacking ってのは基本的にセキュリティを破られたと気づかせねえ手を打つ。突破されたことに気づかれると管理側がセキュリティを強固にしちまうからな。こっそり作った裏口をバレないように維持することも重要だ。今回はその辺は千歳が外から担当している。俺たちは気にせずこのまま最深部まで行ってセキュリティを解除すればいい。デジモンがいる場合企業がハッカーを雇っている可能性が高い。ハッカーを雇うことでセキュリティレベルは目に見えて上昇する。だがどうしてそこまでハッカーを信じられる？雇い主がハッカーを理解して使っていると思うか？俺に言わせりゃ
ハッカーがいるってことは目に見えない穴が開いちまっているのと同じことさ。Want that box? How do I get to that box? 油断するなよ。Niha, you can see some files like opening up and down, like all around you. As if they're like actively looking through folders and such. You know, I wish they would show a full picture of where everything is.Oh my gosh, it's that thing! Ah, so cute!上出来だ。I think that's all the boxes, maybe? Oh, okay. Oh, there's another one.How do I get to that? Probably have to get the inside portal one. さあ、行こう。Oh, is this like a puzzle? I gotta figure out which one goes where so I can unlock all of them.
油断するなよ。さすがだな。悪くなかった。さあ、行こう。上出来だ。Which one doesn't wear the scarf? Does not wear a scarf. All right, so it'd be Lucky Spawn.Which one did, what did it do? It didn't do nothing. さあ、行こう。So the middle does it, but then I need to do something with the back. That puts the back on.Then I can't get to any of the other ones. Oh, this is confusing. ハック開始だ。みんなのおかげだよ。Of course you do this, honey. I know you do.I'm missing one of them.
Didn't help. Locked me out of the other part. Oh, this is confusing. All I need to do is just get to that one spot in the middle. Or do I need to unlock them all? I think I just need to get to that middle part. Right, man, this whole time I was doing that. Give me back to the box. Ooh, three. Gets me to the server. There we go. よし。セキュリティは解除した。メフィストさんから買ったアカウントは全てあるようだな。聞こえるか？おう、バッチシ。あとはこっちでやるぜ。お疲れさん。千歳がサーバー内にあるアカウントデータを吸い出す。俺たちの役割はここまでだ。
おやおや、どこの誰ですかね。僕の大事なマネーサーバーで勝手なことをしているのは。かやばか。サーバー主がハッカーを雇わず自分で見回りか。ずいぶん仕事熱心なんだな。雇ったハッカーなんて僕は信用できないんですよ。自分のマネーバンクは自分で見回るのが一番。おかげでこうしてマネーを狙うネズミも釣れたことですし、用心しすぎて困ることはない。そりゃご立派なことだな。ところでそこにあったのは僕がメフィストさんから買ったばかりのアカウントじゃありませんかね。あれは某企業の重役たちのアカウント。ビッグマネーに代わる大事なマネーの種を盗むなんてちょっと許すわけにはいきませんかね。どうせ汚い金で買ったんだろう。文句を言われる筋合いはねえな。これだから子供は、これだから最近のクソ生意気なハッカーはマネーの価値が何も分かっていませんね。マネーに綺麗も汚いもないのです。マネー、それすなわち可能性。マネーがあればどんなことでもできる。貧乏人が世界旅行に行くことも、病人が病気を治すことも、憎い相手を屈辱の中にひざまずかせることだって思いのままです。その可能性を得るために努力して何が悪いんですかね。お前が言いたいことはわかるぜ。アカウントは手に入れた、あとはとんずらこいちまえばいいだけの話だ。俺もこいつには一発くれてやりたい気分だ。このままおとなしく返すと誰が言いましたかね。盗んだ僕の愛しいマネー返してもらいますよ。ついでにアカウントも買ってしまいましょうかね。力を貸してくれ。Oh, one down. そんな。Oh.無理は禁物だ。
禁物だ。Good.これを使おう。これを使おう。Get.Yes! Awesome!ちょっと待った。これは僕の負けかね。あ、負けということでいいんじゃないかね。いきなり聞き分けが良くなる必要はないんだぜ。こっちはこのままアカウント破壊したっていいくらいなんだ。それだけはご勘弁を。アカウントを破壊されたら復帰するのにいくら金と手間がかかると思っているのかね。メフィストさんから買ったアカウントデータが目的なんだろう？なら好きなだけ持っていけばいい。奪ったアカウントの情報は全て破棄する。企業の帳簿もコピーさせてもらった。今後アカウント狩りに関わったら、このデータは全てネットに流す。分かったな。
やれや、まさか本気で正義なんてもののためだけに動いてるのかね。お前の大好きなお金様じゃ買えないものがあるってことだ。お前のアカウント何のことかね。僕が狙うのは企業や政治家のアカウントだ。お前みたいな子供のアカウントを狙って何になるのかね。そいつは嘘はついていない。お前のアカウントはデータの中には見当たらなかった。おい、他にアカウント狩りをしているハッカーに心当たりはないか。さあね、僕が使っていた元締めはメフィストさんだけだ。だが最近はあまり噂を聞かないが、腕のいいアカウント狩りのハッカーのことは聞いたことがある。一時期エデンのあちこちでアカウントを借りまくっていた凄腕で、そいつの名前は確か保坂、そうだ、保坂明だ。保坂明か。これでまた一人悪党を懲らしめたな。上出来上出来。お前どうして茅場が犯人だと思ったんだ。誰かから情報が入ったのか。ねえ、あれ喧嘩じゃない。おいおい、まだ学生じゃないか。なんだ？ほら、さっきまでの勢いはどうした？情けねえな。いざ喧嘩になるとお呼び越しか？なあ、ゆうちゃんよ。あ？俺ら今こいつとお話し中なんだよ。邪魔だからさっさと失せろや！おい、待て、こいつあいつじゃねえか？あの、ハッカーって噂の。マジかよ。おい、行こうぜ。そんなもやしほっとけ。なんで助けたんだよ。余計なことしやがって。するな。仕方なかったのさ。でもせっかくあいつがかばってくれたのに。きっと気にしないさ。そういうやつなんだろう、あいつは。デジタルワールド。遅れてすまない。
とか言って乗ってくれなきゃ。冗談を言うために来たわけじゃない。もう若いのに真面目ね。そういうところ嫌いじゃないけど。約束のデータだ。うちの重役ちゃんたちのあかうんとバッチリ揃ってるじゃない。いつもお仕事がスムーズで素敵よ、リュウジキュン。カヤバがアカウントを枯らせるために使っていた男、やられたぞ。ん？だってことないわ。あんな子もともと使い捨てにするためだけのおもちゃだもの。ひょっとして奴がおかしくなったのは。どうかしらね。でも人からもらったものを安易に身につけない方がいいってことだけは言えるんじゃないかしら。どんな危ないものが潜んでいるかわからないね。Man, a woman like this. But some of them turn out to be really funny. 会話の件はどうする？一応牽制はしておいたが。放っておいて構わないわ。帳簿がこっちにある以上、あんなやつには何もできないもの。おバカさんよね。ただの金庫番が欲をかいて根を釣り上げようとするからこんなことになっちゃうのよ。言われた仕事だけこなしていれば美味しい思いができたのに。あらあら、いけない。大事なことを忘れてたわ。取ってきてもらったアカウントだけど、この企業のデータを紐付けておいてちょうだい。もちろん手を入れた痕跡は残さないように。これは？ん？なーに？何か問題があるかしら。そういえばセントラル病院から連絡が来ていたわよ。検査結果あんまり良くなかったみたいね。これからはもっともっと治療が必要になるわよね。でも仕方ないわよね。あの子には必要なことなんだもの。心配しないで。私もできる限りのことはしてあげたいって思ってるのよ。なんて言ったってリュウジキュンはこんなに髪白の。私のために働いてくれてるんだもの。私たちいいビジネスパートナーよね。それじゃお仕事よろしくね、リュウジ。 Means he's in a little too deep.頼まれていた調べ物は終わったよ、保坂明の。保坂明、結構悪質なハッカーだったよ。年齢や性別問わず、エデンで手当たり次第にアカウントを買っては相手を選ばず。でも分かったのはそこまで。現在の居場所は不明。っていうか、ちょっと前からぱったり活動してない。情報が少なすぎるよ。千歳にマルウェアを借りて本格的に調べることができれば何かわかるかもしれないけど。やってもいいけど、まさか
ただで調査してもらえると思ってるわけじゃないよね。とぼけてもダメ。安心してよ、お金なんて取らないから。ここのところエデンでデジタルウェーブの異常が多かったでしょ。気になったからワームモンと調べてみたの。そうしたらね、新宿にデジタルウェーブ地の乱れが大きい場所を見つけたんだ。だから行ってみたい。連れてって。もしかしたら最近よく噂で聞く怪現象の正体かもしれないじゃない。連れて行ってくれたら、穂坂の居場所、もっと詳しく調べてあげてもいいよ。Ooh, awesome! We're into chapter 4. Ooh, net dancing cowboy. I don't remember what she told me I need to go to. No, she said to talk to Chitose.
can't do there. When they're in front of it, it just means that it's...準備はいい？準備はいい？ダメだ、一旦行こう。Maybe we should have gone outside.
There's gotta be a way to like look at memory and stuff to see what I'm supposed to do. That's cool.眩しい。外出るの久しぶり。学校行ってないよ。行ってなかった？お前、会えてよかった。この間のことを謝りたくてさ。突然怒鳴ったりしてごめんな。格好悪いところを見られて情けなくてさ。あいつら同じクラスの連中だよ。何かと目をつけられちゃっててさ。お前が来てくれて助かったよ。あいつらお前がハッカーだって噂を聞いてビビってたから。本当は気の小さいやつらなんだ。群れなきゃ何にもできない臆病者だ。そんなやつらにすらビビっちまう俺はもっと情けないけどな。励ましてくれてるのか。ありがとな。それよりさ、ここがお前が行っていた店なのか。その子は？なんか取り込んでるみたいだな。それじゃあな、また連絡するよ。 I have no clue what she did. 早く連れてって。Thank you.
something over there. What are we doing? I have no clue what we're doing. Awesome. What's that? Oh, that's cool. Why won't it let me go anywhere? Nope, won't let me go anywhere near there. There we go.平気、ちょっと疲れただけ。何あの人、すっごく怪しい。ねえ、話しかけてきて。何かしてるみたい。気になるから聞いてきて。穂坂明の調査。いや、あなたひょっとして私に興味がおありで。怪しい私が。いや、それは気がつきませんでしたね。道理で道行く皆さんが私にチラチラと視線を投げかけるわけだ。不審者だと思われていたのですね。しかしおかしいですね。交番でちゃんと調査の許可を得たはずなのですが。あって、私の見た目とおっしゃいますと。おっと、申し遅れました。私は上城エンタープライズの研究員でして、スウェドー明美と申します。この辺りのデジタルウェーブ地に異常を発見して、こうして現地調査にやってきたわけでして。私と同じだ。おや、あなたも。これはこれは奇遇ですね。あなたもデジタルウェーブの調査にいらしたのですか。その最近の怪現象の正体なんじゃないかと思って。おう、おう、おう、それはそれはなんとも喜ばしいことですね。将来有望な若者に出会えたようです。え、実は私も同じ推測を立ててここにやってきたのですよ。どうです、よろしければご一緒に調査しませんか。若くて聡明な感性による意見は何より貴重です。
この人、いい人だね。ご覧なさい、ここ一帯のデジタルウェーブ値が数時間前から異常な高まりを示しています。新宿のどこからこんなにたくさんのデジタルウェーブが流れてくるんだろう。エデンじゃ危ないし。いや、仮想空間とは違うと決めつけてはいけませんよ。現実世界にも仮想空間同様エネルギーの流れは存在します。そっか、一般的にはデジタルウェーブはデジタル情報を運ぶエネルギーの流れと考えられているけど、大きな交通網が敷かれている場所にはそれと似たエネルギーがとどまるって仮説はネットで読んだことがある。その通り、特にここ新宿のような人も交通の便も活発な場所には様々なエネルギーが集まる可能性があるというわけです。しかしそれを踏まえてもこの変化は異常ですね。環境的な因子だけが原因とはとても。おやおやおや、物理体が情報体へと変異する瞬間を目の当たりにできるとは、これぞまさしく怪現象の正体。デジタルウェーブが局所的に高まることによって引き起こされる状態変異。デジタル体への変異、変態、いや、移行、よろしい。この現象をデジタルシフトと名付けましょう。デジタルシフト、今からどうなっているんでしょうね。楽しみですね。私たちも行こう。だって楽しそうだもん。Digimon of that.君たちはハッカーでしたか。駅の中はさらにデジタルシフトが進んでいるようですね。デジタルモンスターまでもがエデンと同じ形で現れている。現実にデジモンが現れるなんて、ワームモンを端末に入れてくればよかった。なるほど。内部は特殊なデジタルウェーブが渦巻いているようですね。つまりここは現実世界でありながらデジタル情報で構成された世界、現実世界そのものが電脳空間化してしまったと考える。つまりこの空間では人為的な干渉が可能になる。なんとも、いや実に素晴らしい。お分かりになりませんか。現実がデジタルにシフトする、それすなわちプログラムを用いて現実世界に干渉することが可能になるということです。つまりハッキングできるってこと。ご名答、
まだ部分的なものであるこの現象が世界全てを巻き込めば、あらゆる事象の改変も可能になるかもしれません。そうすれば現実で不可能だったことが可能になる。すごい。いやはや、あなたはなかなか柔軟な頭をお持ちですね。私の思考について来られる方に出会ったのは久しぶりです。ひらめきの反射速度が通常とは違いますね。まるでひょっとしてあなた三島エリカさんではありません？なんで私の名前は。やはりそうでしたか。大したことではないのですが。やはりいましたか。困りましたね。おや、君もイーターに遭遇したことがおありで。イーター？ええ、あれも私の研究対象でして、私はあれのことを捕食者イーターと気をつけてください。エデンであれに捕食されるとデータは侵食され、構造もアルゴリズムも無秩序な状態になってしまう。つまるところバグ化してしまうというわけです。この空間で我々の体がどれだけデジタルシフトの影響を受けているか定かではありませんが、接触すれば無事では済まないでしょう。で、ものは相談なのですが、君デジタルモンスターにイーターへの耐性があるかどうか実地調査をしたいと思っていたところでして、それにほら後ろ襲ってきますよ。絶対に負けられない。おう、おう、チーズトーク。How am I supposed to attack it?Nothing's working. Ah, 逃げちゃうよ。追わなくて結構ですよ。データは十分に取れましたので。イーターと接近しても異常はない。やはりデジタルモンスターはイーターへの耐性を持っているようですね。それが分かっただけでも今の戦いは大きな収穫と言えるでしょう。いや、ご協力に感謝しますよ。対抗方法も分かったことですし、これから本格的に調査と。おい、誰かそこにいるのか。早くこっから避難するんだ。まだ調査の邪魔はされたくありませんね。あなたたちはもうお帰りなさい。私のことはくれぐれもご内密に。待って、まだ話を。お前さんは龍神とこのエリカちゃんじゃないか。こりゃいけねえ、急いで外に運ぶぞ。
ほら、お前さんもついてこい。お医者に話を聞いてきた。エリカちゃんはひとまず大丈夫のようだ。お前さん聞いてなかったのか？俺の口から言うのも妙なんだがな、エリカちゃんは脳に特殊な疾患を抱えているんだ。あれはもう何年前になるかな。エリカちゃんとご両親が乗った自動車が、その事故が元でご両親は亡くなった。エリカちゃんの病気もその時の事故が元で、わず珍しい症状で、どこの病院でも治療法が見つからなくてな。リュウジの野郎はあちこち駆け回ったらしい。このセントラル病院でようやく治療らしい治療を受けられるようになったそうだ。エリカ、落ち着け、リュウジ。エリカちゃんは大丈夫だ。又吉さん、すいません。エリカが迷惑を。I have a feeling like he's gonna punch Keisuke. 何？俺はたまたま居合わせただけだ。そばについていたのはそこの坊主だよ。お前の顔も見たことだし、そろそろ失礼するよ。すいません、礼はまた後で。そんなもん気にすんな。また店に寄らせてもらうよ。お大事にな。あんまり気に合うんじゃねえぞ。ロビーで待っていてくれ。面倒をかけた。すまん。お、maybe he's not like that. Vending machines? Oh, vending machine. Suki nan desu ka? Watashi mo suki desu. Demo, iza jihanki no mae ni tatsu to mayoimasu yo ne?あなたのおすすめはありますか？それを選ぶ2であれば。コールドおでん缶。おでんは熱々であるという常識を覆した革命的な商品ですね。汁ごとおでんをカチコチに凍らせ、旨味を差し込めてあり、この飲み物は夏でも冬でも変わらぬ美味しさを届けてくれます。夏の暑い日に串に刺したちくわをシャリッと
と噛み締めた時の美味しさはどんな喜びにも変えられません。さらにこの商品の一番の売りは、溶かしながら食べれば喉の渇きを癒しつつ空腹もカバーできるというところにあります。私は実は空腹であることを見抜いていたわけですが、しかし残念ながら私は別バージョンのコールド桃おでん缶の方が好きなんです。他におすすめはありませんか？ああ、そうですよね。やはりこういうのは己の胃袋、そういうところもきちんとしているなんて、やっぱりあなたは他の人とは一味違うみたいですね。ではちゃんと自分で考えてみることにします。どれがいいでしょうか。店へ戻るぞ。エリカは 2,3 日入院する。そっか、入院になっちまったか。ここんとこ調子良かったのにな、おじ。言っておいて欲しかったって言って、どうなる。聞いていればエリカを外に出さなかったか。エリ、そうすればあいつが喜ぶとでも。そうすればお前に話せば解決したか。お前がエリカの面倒を見てくれるのか。いろいろ大変なんだ、あいつ。両親亡くしてから一人でお嬢の面倒を見てきたからさ。気にすんなって。そりゃ又吉さんに会ったんだってな。元気だったか、あのおやっさん。あの人には昔よく世話になったんだ、柔道の時に。ま、この話はそのうちな。ともかくお嬢が戻ってくるまでチームとしての活動はなしだな。I have to save after that one. Alright, I'm gonna get off this game and probably play another one in a bit. Until then, I'll see y'all later. Again, I'm giving another shout out to Aldo Ardu for being my only Patreon so far.
you want to see any of my social links, they're below, or you can type them out in chat with an exclamation point in the beginning, and most of my social links are in there. Otherwise, I will see you all later. Until then, ciao.